Pijor e vrac. Mojdo me. Un dort drunnen gibt's die Goodies, met die hum. Ich glaab, do kummen mir widder haffi. Nein. Eine Wackelsüchtige. Okay, Lara. Jetzt tun die do me. So, Mann, ich kumm gar nit vorwärts. Das Wrack, ja, das woiß ich schon. Über den Masten, oh Gott, der bringt mich zum Turm. Ja, mein Glück. So, do bin ich jetzt schon widder rum. Die Map sagt, ja gut, e Stück hammer noch. Die Sonnenkönigin. Do mehr Dokumente, gell? Falls mal langweilig wird, dann hat ma was zum Lesen. Also brennen tut nix, gell? Das klappt nicht. Ja gut, mir fehlt ein Upgrade. Der Bunker an der Klippe. Das ist so geil bei dem Bunker. Die Endurance. Sie schlachten sie aus. Die Endurance? Wo? Hier drum und drum, oder was? Ja, das räum ich ab. Kommandogewehr. Ja, kannst du dran, oder was? So einigermaßen. Jetzt Schalldämpfer. Das ist aber ein Visier. Den mach ich bestimmt nix. Aber jetzt bin ich blank. Do hab ich nix mehr. Ihr bösen Buben, ich komm jetzt. Höchstwahrscheinlich ist jemand daheim, oder? Awwer in de meisten Fälle nimm ich den direkten Weg, gell? Oh, do is ja en Riesenballermann. Do widder so en Banner, gell? Der zweite von drei Teilen von der Schrotflinte. Das müsste reichen. Gut, versuch jetzt. Das ist Zeitverschwendung. Wie viele Generatoren sind das? Sofort die Augen bedienen. Das spielt keine Rolle. Bomben zusammenreißen? Fallen Befehle, wir befolgen. Ohne Frage. Es wird heikel. Aber wir haben letzte Woche schon alle Tragbaren raufgeschafft. Brauchen die ein scheiß Stadionflutlicht? Sei lieber ruhig, Bruder. So redet man nicht. Hey, Brother. Wir ziehen ihn raus. Was geht da oben im Palast? Oh Gott, du bist weg. Kommt bestimmt drauf. Gäbe es ein Problem, dann wüssten wir Bescheid. Und was ist mit dem Funk? Die ganze Nacht nur Rauschen. Bruder, du sollst ruhig sein. Halt den Mund. Moment, er klemmt! Scheiße! Und jetzt? Dieser Job ist scheiße. Alter, jeder Schwester, gell? Ich bin nicht dein Die Schwester sucht. Scheiß das alles an. Wir bergen diese ganze nutzlose Scheiße. Reißen uns den Arsch auf. Und wofür? Vater Mathias? Die scheiß Sonnenkönigin? Wie lange müssen wir denn noch? Was zum? Was ist da unten los? Alles in Ordnung? Alles bestens. Nein. Setzt nur den Generator wieder in Bewegung. Zurück an die Arbeit. Alter, wer ist kaputt? Werd ich wegballern? Wo sind denn? Voll. Der Multikill. Hilfe! Wir haben einen Eindringling. Oh, Kacke. Komm, Rambazamba. Moment, geht da rum. Bayer, wenn du so mitrutschen. Völlig egal. Geh einfach runter und leg sie um. Umlegen? Du leg mich um. Bayer, den Typ hab ich flachgelegt. Der Depp mit dem Schädel. Bringt dir doch nix. Nach unten. Wo bin ich hingeflogen? Ja, pass auf, Mann. Ich bräuchte Munition. Für meine Kommando. Jawohl. Zumindest so ein Magazin. Hey, Jimmigo. Da wird spendabel. Feldbericht. Dot is woll en Dokument. Da kommt sie! Ja, da kommt sie. Mit dem Bierbattel. Un Cowboy, geh rüber, du. Ne Granate. Oh, Baby. Oh, guck mal, wie schön. Ja gut, der bleede Frend geht net unten rum. Oh, Brüderlein, ich geh jetzt. Ja, wo is der? Der da drin? Du kannst dich nicht verstecken. Nimm das! Ja, die bleede Sau. Bitte vorbeigehn. War da en Trick dabei? Was ist da los? Wer schießt? In Deckung, ein Eindringling! Eindringling. Da drüben! Sie ist im ersten Stock! Das is aber schön, Moment, durch. Noch drum. Er hat sich verabschiedet. Hat er net gesehen. Der ballert da mit TNT umeinander. Oh, Scheiße. Hat er net gesehen. Jetzt hat er mich überrumpelt. Dieser Blödmann. Los! Wer schießt? In Deckung, ein Eindringling! Da drüben! Sie ist im ersten Stock! Rauf da! Alles klar! In Deckung, sie ist bewaffnet! Vielleicht können wir sie umgehen! Okay, suchen wir! Ja, Mann, war nix. Explosiver Abflug. Was ist da los? Wer schießt? Was da los ist? Ein Eindringling! Ich scheitere wie am Fließband. Da drüben! Sie ist im ersten Stock! Vorsicht! Sie ist bewaffnet! Das Problem ist halt net von links. Oh Gott, ey. Der ist nach hinten losgegangen. Und Mann, taktisch abgeschalten. Mit de taktischen Knorre. Ja, wen dit jetzt? Ich mach dich fertig! Ja, du nimmer. Der macht die Rolle rückwärts. Hey, Kumpel, schöne Achsen hast. Alter, der ballert von wo? Ja, Buam. Ich hab mir noch was ausgeräuchert. Weggeräuchert wie en Räucheraal. Etwas Krempel? Schon, oder? Also meistens siehst gar nicht, wo die Gegner herkommen. Alex, in was für einen Mist bist du denn da wieder reingeraten? Ja, bitte, nicht verzweifeln. Jetzt mir abfackeln. Das bringt ganz gut. Eben gleich die Moneten. Wenn er welche hat. Geocaches. Pass auf, die möcht jetzt. Tu mir die Fackel weg. Wahrscheinlich da. Ja, ich sag mal, ich kann das Ding da runnerziehen, oder? Höchstwahrscheinlich. Lara hat völlig recht. Geht was? Scheinbar nix. Gut überzeugt. Geht doch nicht. Geprägt im Jahr Meiji 6, also 1873. Eine japanische 2-Cent-Münze. Von 1873. Eine Seite ist abgenutzt, als hätte jemand häufig daran gerieben. Vielleicht die Glücksmünze eines Soldaten. Pass auf, weiterer Punkt. Und den kann ich jetzt, pass auf. Da reinballern. Der Ausweichmeister. Grad noch nie hergekommen. Aber ich mutierte zum klugen Mädchen. Langsam. Ein Schalldämpfer. Den gönn ich mir. Kant der Jägersporn.